Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Satra di psa de a ministeria fu surdata fersi orga wan san den e kari power event. Na a power event disi borgu nanga surdati ben de e prei wega nanga, ma owktu kontrari makandra. A marki fu a power event disi na fu tyari borgu kon moro krosbei fu surdati, èn surdati moro krosbei fu borgu. A tori disi feni presi ini Stinga nanga wan orga den e kari ensrefi Stichting Ultimate Power and Strength. A moni di mu pai fu stroom na 1 SRD 43 sensi gi 1 kilowatt yuru. So masra Dave Abeleven fu a Energieautoriteit Suriname e taki. Bika tori e taki taki a borgu e pai 3 SRD 83 sensi gi 1 kilowatt yuru. Masra Abeleven taki a moni di mu kon na tafra fu meki 1 kilowatt yuru na 3 SRD nanga 62 sensi. A difrenti di de na granlanti e poti en leki subsidie èn Staatsolie e sponsor wan pisi tu. A tori di wi e kari food basket na wan tori di de na ini heri grontapu di e meki tak' borgu kan bai sani bunkopu. Bikari fu den wroko di psa de sidon taki nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi brokobroko gi en finifini tak' disi kan de wan fasi tu fu feti a pina di a folku e pina na Sranan. A food basket kan de wan fasi tu fu pusu a borgu fu go du moro sani sorgu fu densrefi. Bikari taki wan sma di e drai san wi e kari wan food basket ini a konten kan tron eigi-nari fu wan supermarket di e drai tun sibun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.